Wel, bore da. Croeso cynnes i chi i roedfa bore yma. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Gyda ni yn gweddio y bydde Duw yn rhoi calonnau addolgar i ni y bore yma wrth i ni i addoli fe. Emyr sy'n arwen ni yn yr oedfa bore yma, a os dwi'n mynd am 5 o'r gloch prynaw yma, mae Meirion heddi yn pregethu yn Ffrisgol Cwt, capel yn Hen y Bont. Ac yna, ar ôl yr oedfa, cofiwch byd o'r eithro bant, mae yna baned i ni fwynhau. Does dim ysgol Sul bore yma gan bod ni'n hanner tymor ysgolion, felly fwy o gyfle i ni fwynhau amser i fwynhau cwmni'n gilydd. Gan bod hi'n hanner tymor, rhan fwyaf gyfarfodydd wythnosol wedi hirio am yr wythnos, felly ysdim amser paned bwrdd i Gwener er enghraifft, ond fe fydd na gwrdd-gweddi yma nos Fawrth am 7:45, felly cofiwch am y gwrdd-gweddi nos Fawrth. Mae nifer o blant yr eglwys yn mynd i'r Bala fori ar gyfer y mini gwersyll. Fi mynd hefyd, felly cofiwch amdano fi, ond cofiwch hefyd am y plant, ag am y plant, mae rhyw 55 rhywbeth fel o blant, rhyw 10 o swyddogion yn cynnwys arweinwyr a'r caplan, yn mynd i fod yn y groes am yr wythnos, a fydden ni'n gwerthrogi eich gweddiau chi yn fawr iawn. Felly cofiwch am hynny ac am y plant yn benodol. Y casgliad y mis yn mynd at waith Wycliffe, y cyfieithwyr Beibl. Dyma'r cyfle ola i roi ar y Sul, gan bod ni'n Sul ola'r mis. A hefyd mae yna beth manylion fan hyn am waith Scripture Union Cymru. Mae Rian Evans yng Nghlwm a hyn, fel chi'n gwybod. Mae'n rhaid taflenni sbar ar y blaen, felly pigwch chi'n lan a gael mwy o fanylion ar hynny. Sul nesaf, mynd ni'n mynd i gael oedfa gwylddewi fan hyn yn y bore, ac yna bydd ysgol Sul yn gychwyn ar ôl yr oedfa, ac yna yn y nos, Meirion fydd yn arwen yr oedfa, a bydd yr oedfa gymyn yn y nos yn hytrach na'r bore di Sul nesaf. Fi'n meddwl mai dyna'r coeddiadau i gyd. O'n i'n clywed rhywun yn dweud wrthos hon, Albanwr, bod tua hanner cyntaf i fywyd, oedd bob oedfa wedi mynd iddo fe, mynychu, yn dechrau gyda'r 1-4 gair. Os gwnes chi dyfalu beth o'n. Nid bore da dyma'r coeddiadau, nid dyna oedd e'n dweud, ond yn Saesneg, let us worship God. Gadewch i ni addoli Duw. A dyma pam ni yma, dyma pam ni'n trefnu'r holl weithgaredden yn dyfe, bod ni eisiau addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. A dyma gyfle hyfryd i ni uno mewn clod gyda'n gilydd i addoli yn Duw. Neu gadewch ni wneud hynny nawr trwy droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n gofyn am dy gymorth di nawr i dawelu o'r flaen di. Wrth i ni ystyried yr hyn ni'n wneud, bod ni yn addoli y Duw byw, y Duw sydd cyn bod amser, y Duw fydd am dragwyddoldeb, y Duw sanctaidd, y Duw da, y Duw holl alluog, y Duw cyfiawn, y Duw sy'n drigarog, yn hwyrfrydig i lyd ac yn fawr o drigarogrwydd. O Dduw, ni'n gweddio wrth ni gasglu nawr gyda'n gilydd. Byddai ti yn rhoi calonnau addolgar i ni. Ac o Dduw, byddai ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb di yn ein plith ni, trwy waith yr Ysbryd Glân. O ac arglwydd, ni'n gweddio bydde ni yn wrth fyfyrio ar pwy wyt ti, yn cael golwg newydd o
o pwy ni yng ngolwg hynny, ac yn hangen ni am yr arglwydd Iesu Grist, am waredwr. O Dduw, ni'n gweddio i ti ddwy'n y gwirioneddau yma yn fyw i ni heddi wrth i ni wrando ar dair di, wrth i ni weddio, wrth i ni gannu gyda'n gilydd. O Dduw, byddai'r cyfan, clod a mawl i ti yn sancteiddio ni ac yn bendithio y dy enw di, Dyw Tad, Mab ac Ysbryd Lan. Bydde hynny gyd felly, dy glodi. Amen. Amen. Diolch ti, Rodri. Mae Rodri di annog ni fyna'n do i gofio bod ni yma i addoli. Ni yma i addoli, a nid just canu a gweddio a darllen a dweud pethau i Dduw, ond beth yw addoliad yw profi yr arglwydd, yn dyfa. Gwir addoliad yw profi presenoldeb Duw. A felly ni'n mynd i ganu yn gyntaf rhif 34 yng Nghrymawd 2. A'r gitgan yn dweud hyn, tyrd un plith ni arglwydd Iesu. Dyna ni eisiau bore yma, dyma ni angen bore yma. Tywallt y ysbryd yn awr. Tyrd un plith ni arglwydd Iesu. Tywallt y ysbryd o'r nef i lawr. Nawr ni sefyll i ganu a cheisio'r arglwydd yn gilydd.
bob bore Sul, ers dros flwyddyn, falle blwyddyn a hanner, falle mwy, heblaw am dros Nadolig a'r Pasg, fi wedi dweud y geiriau hyn, ni'n mynd i droi at lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. A bore yma fi'n dweud am y tro ola, am nawr o leia. Ni'n mynd i droi at 1 Corinthiaid pennod 16, a bore yma'n dod i ddiwedd y llythyr yma gyda'n gilydd. Felly 1 Corinthiaid pennod 16 ac adnodau 13 i 21. Dyma air Duw. Byddwch yn wyliadwrus. Safwch yn gadarn yn y ffydd. Byddwch yn wrol. Ymgryfhewch. Popeth a wnewch, gwnewch ef mewn cariad. Gwyddwch am deulu Stephanas, mae hwy oedd Cristnogion cyntaf Achaia, a'i bod wedi ymroi i weini ar y saint. Yr wyf yn erfyn arnoch gyfeillion i ymostwng i rai felly, a phawb sydd yn cydweithio ac yn llafurio gyda ni. Yr wyf yn llawenhau am fod Stephanas a Fortunatus ac Achaiacws wedi dod, oherwydd maent wedi cyflawni'r hyn oedd tu hwnt i'ch cyrraedd chwi. A maent wedi esmwytho ar ysbryd i, a'ch ysbryd chwythau hefyd, cydnabyddwch rai felly. Y mae eglwysi Asia yn eich cyfarch. Y mae Aquila a Priscilla, gyda'r eglwys sy'n ymgynnull yn ei tŷ, yn eich cyfarch yn gynnes yn yr arglwydd. Mae'r credinwyr i gyd yn eich cyfarch. Cyfarchwch eich gilydd a chusan sanctaidd. Mae'r cyfarchiad hwn yn fy llaw i fy hun, Paul. Os oes rhywun nad yw'n caru'r arglwydd, bydded dan felltith. Maranatha. Gras yr arglwydd Iesu fyddo gyda chwi. Fy nghariad unai fyddo gyda chwi oll yng Nghrist Iesu. Amen. Amen. Gawn ni ar o weddid yn gilydd. Arglwydd i ni yn diolch i ti am y ffordd rwy ti wedi'n cynnal ni dros yr misoedd a'r blynyddoedd diwetha. Ni'n diolch i ti wrth i ni ddod at ddiwedd y llythyr yma am bob peth rwy ni wedi weld ac wedi ddysgu gen i ti. Dad, ni'n diolch i ti yn fwy na dim am dy ras di, am dy gariad di. Arglwydd, dyna ni'n gweld yn y llythyr yma o'r dechrau i'r diwedd. Dy gariad di tuag ato ni yng Nghrist. Ac arglwydd wrth i ni falle feddwl nôl, cofio yr hyn ni wedi weld yn y llythyr yma. Dad, ni'n diolch i ti mewn ffordd bod ti wedi cadw ni rhag rai o broblemau y Corinthiaid. Ni'n diolch bod rai o'r pethau oedd yn wir fyna ddim yn wir amdano ni. Ac arglwydd, mae hynny dim ond oherwydd dy ras di tuag ato ni. Ond dad, ni'n ymwybodol hefyd fod yna broblemau gyda ni. Fod yna bethau yn ein bywydau ni, fod yna bethau amdano ni fel eglwys. Sydd ddim yn iawn, neu sydd ddim fel y dylsyn nhw fod, arglwydd. Helpa ni felly. Arglwydd, cywira ni felly yn dy gariad. Dad, ni'n gwybod mae tad neu mam sy'n caru ei plant yw'r un sy'n disgyblu, a arglwydd felly ni'n gofyn nawr arna ti'n cywiro ni os oes na bechod cudd yn ein bywyd neu pechod agored yn ein bywyd, arglwydd cywira ni. Dera ni yn ôl ata ti dy hun. Arglwydd, os oes na unrhyw beth yno ni sydd ddim yn gywir,
Os oes yna unrhyw beth i ni gredu, neu i ni ddysgu fel eglwys sydd ddim yn gywir arglwydd. O, helpa ni. Dangos i ni, os gweli di fod yn dda. O Dad, ni'n diolch i ti am dy air. A fod y llythyr yma nid yn unig i'r Corinthiaid, ond yn air byw i ni. Diolch arglwydd bore yma bod ni yn clywed nid geiriau dynol yn unig, ond ein bod ni'n gallu clywed y lais di yn siarad â ni. Arglwydd, gad i hynny fod yn wir yn awr. Tyr di'n plith ni yn wir. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr yma nesaf. 563. 563. Arglwydd arwain trwy ranialwch fi bereryn gwael ei wedd. Nad oes yn ofnerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bydd. Holl alluog ydyw'r un am cwyd i'r lan. Nawr ni sefyll i ganu. Ar ôl i ni ganu, mae Bedwyr yn mynd i ddod i roi stori i'r plant ac yna mae Gwydion yn mynd i ddod ymlaen i weddio. Nawr ni sefyll i ganu.
Okey-doke. Iawn, mae gen i cwbl o gwestiynau i chi. Fi eisiau chi dychmygu, bod ni mewn sefyllfaoedd gwahanol yn y dydd. Fi'n mynd i roi scenarios gwahanol i chi, fi'n mynd i dweud beth sy'n digwydd mewn diwrnod falle, a fi eisiau chi meddwl sut byddwn ni'n ymateb iddyn nhw, Falle be byddwn ni'n dweud, neu beth, sut ydyn ni fod bihafio yn y sefyllfa yma. So, yn gyntaf, fi eisiau meddwl am chi'n eistedd wrth y bwrdd bwyd, a mae mam a dad yn dod i roi bwyd i chi. Sut ydyn ni'n ymateb yn hwnna? Beth ydyn ni'n dweud? Be ni'n neud? Dweud diolch. Pwysig. Beth arall falle? Bod yn barchus, ie. Ni ddim yn mynd i taflu'r bwyd neu rhywbeth fel yna, ydyn ni? Ie? Bwyta fe, ie, mae hwnna'n da. Bwyta fe. Chi'n ddim dweud, na, dim diolch. Chi'n mynd i bwyta fe. Beth os chi really ddim yn hoffi'r bwyd? Be byddwch chi'n neud wedyn? Gofyn am bwyd arall? Be, chi jyst yn dweud, bwyd arall, please? Be ti'n neud? Falle byddai ti'n trial ffeindio ffordd neisach o wneud e, falle. Beth am... yn yr ysgol, a mae'r athrawes yn rhoi gwaith i chi wneud. Beth ydych chi'n neud fyna? Sut chi'n bihafio? Beth chi'n mynd i... Gweithio. Pwysig. Gweithio. Beth arall falle byddwch chi'n neud? Os chi'n cael derbyn gwaith, ydych chi'n mynd i neud e fel, neu ydych chi'n mynd i trial neud e'n dda, neud y gwaith yn dda. Beth am... Mae mam a dad yn dweud, mae stafell chi yn mes, ewch i daclus o stafell. Beth ydyn ni'n neud? Sut chi'n bihafio? Chi'n mynd i taclus o'r stafell. Pwysig. Ydych chi'n mynd fel hyn? Neu ydych chi'n mynd, mam a dad, a mynd i taclus o'r stafell. Beth am... yr un ola, ni'n chwarae games, a chi'n ennill. Beth ydych chi'n neud wedyn? Woohoo! Winner, chicken dinner. Beth os chi'n colli'r gêm? Beth chi'n neud wedyn? Falle bydd rhai o chi yn crio. Falle bydd ti'n mynd at Gigi? Good game. Good game, da iawn. Bydd ti'n mynd good game, da iawn. Nawr, yn y darlleniad ni newydd clywed, oedd Paul yn dweud rhywbeth am sut ni fod bihafio. Iols, gewn ni adnod ar y sgrin os gwelwch hwnna. Yn y darlleniad, mae'n dweud, pob peth awnewch, gwnewch ef mewn cariad. Pob peth ni'n neud, newch e mewn cariad. Dyna sut mae Duw eisiau ni bihafio, i wneud pob peth mewn cariad. So, pan chi yn derbyn bwyd wrth mam a dad, fel nath chi ddweud, mae'n bwysig diolch. Mae'n bwysig dweud, diolch mam a dad, hyd yn oed os chi ddim yn hoffi'r bwyd, falle chi ddim yn mynd i fynd, I don't like this, gai bwyd arall. Falle byddwch chi actually'n dweud, diolch yn fawr iawn efo bwyd mam a dad, ond fi'n sori, fi really ddim yn hoffi hwn. Chi dal yn dangos cariad at eich rhieni bod yn onest gyda nhw. A falle byddwch chi angen derbyn, does dim bwyd arall, falle chi jyst angen bwyta fe. Ond wedyn ni'n bwyta fe mewn cariad. Ni'n ddiolchgar am be mae mam a dad wedi wneud i chi. Beth oedd y peth nesaf? Gwaith yn yr ysgol. Gwaith. Mae'n gallu bod yn boring weithiau. Ond mae Duw eisiau ni wneud y gwaith yna mewn cariad. Mae eisiau ni wneud y gwaith yna mewn cariad. A sut ydyn ni'n gallu wneud gwaith mewn cariad? Ni ddim yn mynd i just rhoi calon ar popeth, fel fi wedi wneud. Mae hwnna ddim rili'n wneud mewn cariad. Chi'n dweud, iawn, a chi'n trial yn galed. Trwy trial yn galed, neu trial eich gorau yn wneud y gwaith, mae hwnna'n dangos eich cariad chi. Mewn ffordd, chi'n dweud diolch i'r athrawes, neu athro, achos maen nhw wedi gwario amser yn meddwl, be fi'n mynd i cael y plant i wneud wythnos hyn? A pam maen nhw'n wneud chi'n wneud gwaith? Just achos maen nhw'n hoffi gweld chi'n syffro yn wneud gwaith? Beth? So chi'n gallu dysgu pethau. Maen nhw'n wneud e i helpu chi. So mwyn dangos cariad, chi'n mynd i trial eich gorau glas yn wneud y gwaith yna. Mynd i glanhau y stafell. Mae hwnna'n gallu bod yn boring weithiau, yn dweud. Ond do it. Ond dim just wneud e fel, Teddy in a box, Teddy in a box.
falle trial wneud yn hwyl. Chi'n gallu wneud yn llawn cariad yn dweud, mae mam a dad yn ei cymaint drosto fi. Maen nhw'n rhoi bwyd i chi, maen nhw'n rhoi cartref i chi, maen nhw'n rhoi cwtch i chi pan chi'n teimlo'n drist, maen nhw'n rhoi... Wel, maen nhw wedi prynu cartref a chi'n cael byw yn y cartref gyda nhw. Okay? Falle maen nhw ddim wedi rhoi e i chi, ond ti'n cael byw yna. Fi'n cael tre'n y ddona, fel. So, taclus o stafell, chi'n gallu gwneud e mewn cariad, achos mae mam a dad yn ei cymaint i chi, chi'n gallu gwneud e... Chi'n dda eich pesach yr un pryd. Chi'n gallu gwneud e mewn cariad i nhw, a wneud e'n hapus. A wedyn, os chi eisiau, chi'n gallu mynd, mam a dad, ni wedi glanhau stafell, chi eisiau dod i gweld e, a bydden nhw'n hapus yn gweld stafell glan chi. Okay? A chwarae gêm, os chi'n ennill, gwych. Mae'n iawn dweud, woohoo! Ond mae hefyd ddim yn neis iawn dweud, fi wedi curo ti, fi wedi ennill ti. Ie, chi'n gallu ennill yn dig, chi'n gallu ennill mewn cariad. A fel o ti wedi dweud, chi'n gallu ennill yn mynd, oedd hwnna yn good game. Falle tro nesaf bydde ti'n curo fi. Chi'n gallu ennill mewn cariad. Okay? A mae hwnna'n rhywbeth da i cofio trwy ein bywyd, trwy ein dydd, bob dydd. Pob peth anewch, gwnewch ef mewn cariad. A mae ddim yn rhywbeth hawdd wneud. Yeah, mae ddim yn hawdd caru pobl ni ddim yn hoffi. Ond mae pob peth ni angen wneud eisiau bod mewn cariad. A beth mae hwnna yn dangos i pobl arall, chi'n meddwl? Os ni'n wneud pob peth mewn cariad, beth mae'n dangos i pawb arall? Cwestiwn anodd. Wel, pwy sydd wedi caru ni yn gyntaf? Duw. Os mae Duw wedi gwneud pob peth achos mae'n caru ni, ni'n gallu gwneud pob peth achos mae Duw yn caru pawb. Iawn, a mae'n dda dangos cariad Duw trwy y ffordd ni'n byw. Okay, mae'n bwysig cofio hwnna. Iawn, diolch yn fawr. Ewch chi ystod lawr. Fel ni'n gweddio am y plant yn gyson, i ni'n cofio yn benodol wythnos yma hefyd am y bobl ifanc sy'n mynd i'r mini gwersyll. Ac ni'n cofio am swyddogion yn mynd, Rhodri yn arwain, Carys, Morris sy'n arwain y merched, a Derek Adams sydd yn gaplan fe sydd yn siarad gyda nhw. A ni ddim yn gweddio nawr achos, dylen ni'n neud. Ni'n gweddio achos ni'n deisif, ni'n gofyn i Dduw. Please, bendithia. Chi, bobl ifanc sy'n mynd, byddwn ni'n cofio amdano chi ac yn gweddio byddwch chi'n ymwybodol o Dduw yn siarad gyda chi. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, diolch, mae Duw cariad wyt ti. A dwi ti wedi tywallt dy gariad ar pobl fel ni, pechaduriaid fel ni, sydd ddim yn heiddi dim. Diolch am gariad Iesu Grist yn dod i'r byd yma ac yn marw ein mwyn ni. Ac ni'n gweddio nawr o Dduw, yn benodol am bobl ifanc, ni'n cyflwyno'r plant, oedd yn y blaen yma i ti nawr, ni'n diolch i ti amdani nhw. Yn gweddio o Dduw y bydd bob un o'r plant bach yma yn dod i dy garu di. Bydden nhw'n dod i weld dy gariad di ac yn ymateb mewn cariad at y ti dy hun. Ac ni'n cyflwyno'r bobl ifanc nawr, bydd yn mynd fori i Bryn y Groes, ni'n gweddio o Dduw, bydden nhw'n mwynhau yr wythnos. Bydden nhw'n cael ei diogelu rhag unrhyw anaf, bydde di yn gwarchod dros bob gweithgaredd, bydden nhw'n mwynhau bod gyda'i gilydd, bydd na ddatblygu cyfeillgarwch am oes. Cyn ni'n gweddio yn fwy na dim byd o Dduw, bydde di'n siarad trwy dy air, wrth i Derek agor y gair, wrth y swyddogion agor y gair mewn astudiaeth, bydd y bobl ifanc yn ymwybodol dy fod ti'n siarad gyda nhw yn bersonol. Ac y bydd na rai yn dod i dydnabod i am y tro cyntaf. Ac y bydd rhai sydd yn credu yn cael eu cadarnhau, y rhai sydd ddim yn siŵr os nhw'n Gristnogio neu beidio, yn dod i wybod os ydyn nhw'n Gristnogio neu beidio, ac yna'n ymateb mewn ffydd o arglwydd. Ni'n cyflwyno bob un o'r bobl ifanc i dy ofal di, cyn gofyn y bydde di'n trigarhau, ac y bydden nhw yn dod i wybod am llawenydd ar y fengil. Ni'n cyflwyno Rhodri, gweddio arglwydd ar y ti roi bob doethineb iddo fe, hwylistod yn y trefniadau i gyd, y bydd dim rhyw broblemau yn codi. Ni'n cyflwyno Carys a Derek i ti, yn cyflwyno'r swyddogion, yn gofyn ar y ti roi bob doethineb dirnadaeth a diogelwch iddyn nhw. Ni'n cyflwyno y staff yn Bryn y Groes y bydde di roi mwynhad iddyn nhw wrth wasanaethu.
ac y bydd y cyfan o arglwydd dan dy fendydd di ac dy glod. Clyw ein cri ar ei rhan, am fod ni'n gofyn y cyfan yn haeddiannau Iesu Grist yn unig. Amen. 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 Mae ganwn ni eto efo'n gilydd rhif 9 yng Ngrymal 2. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un gerllaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dofn barchedig fraw. Dibechod yw efe lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch gant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un gerllaw. Felly, dyma ni. Ni wedi cyrraedd y diwedd, o'r diwedd. Mae wedi cymryd sbel. Yn aml ar ddiwedd cyfres, byddwn ni'n darllen trwy y llyfr cyfan, a i ddim wneud hynny y bore yma. A fi ddim chwaith eisiau rhoi crynodeb manwl o'r llythyr. Gaich annog chi, ewch nôl, darllenwch trwyddo fe. Dyna fel mae fod i gael ei darllen mewn ffordd, yn dyfa. Dyna byddai'r Corinthiaid wedi gwneud, darllen e mewn un go. Ewch nôl, atgoffwch eich hun o'r hyn rydyn ni wedi weld. Ond mae'n siŵr mae un o'r pethau sydd wedi sefyll mas yn y llythyr yma yw y problemau, yn dyfa. Problemau yr eglwys yng Nghorinth. Yn y bennod gyntaf, mae'r adran gyntaf, yr paragraff gyntaf yn galonogol yn dydy. Mae Paul wedi gweud ym mhenod 1 adnod 4, rwyf yn diolch i'n Duw bob amser amdano chwi, ar gyfrif y gras dwyfol a roddwyd i chwi yng Nghrist Iesu. Ond yna, ni di mynd o un trafferth i'r nesaf.
Chi'n cofio nhw? Mae yna ymraniadau wedi bod o fewn yr eglwys. Grwpiau yn ffurfio ac yn gwrthdaro ei gilydd. Mae yna bobl yn meddwl bod nhw yn hynod o ysbrydol, yn fwy ysbrydol na phawb arall, ond maen nhw wedi colli golwg ar y groes. Mae yna bobl o fewn yr eglwys wedi mynd i ymfalchio mewn dynion ac nid yn niw. Mae yna anfoesoldeb rywiol yn yr eglwys, a dwi ddim jyst yn cael ei dderbyn, maen nhw'n ymffrostio yn y peth. Mae aelodau o'r eglwys yn mynd i gyfraith yn erbyn ei gilydd. Mae yna briodasau wedi torri lawr achos bod pobl yn meddwl, nawr bod ni'n Gristnogion, ni wedi dechrau ar y bywyd newydd a felly allai adael fy ngŵr neu gadael fy ngwraig. Mae yna Gristnogion wedi bod yn mynd i aberthu bwyd i eilinod a cymryd rhan yn yr addoliad yna i ddelwau. Mae yna aelodau sydd wedi bod yn ymddwyn mewn ffyrdd balch ac amrhiodol. Wedi bod yn gwisgo yn ryfedd, wedi bod yn bwyta yn farus, wedi bod yn addoli mewn ffordd oedd yn ddinistriol i weddill y corff. Ac yna, i goroni'r cwbl, mae'r eglwys fel petai wedi colli golwg ar yr atgyfodiad. Y peth canolog yna. Dim yn gret, ydy e? Sut mae gorffen llythyr fel hyn? Eisiau chi ddychmygu am funud Paul? Nid fe nath ysgrifennu lawr y mwyafrif, fe sy'n sgwennu gair ar y diwedd, mae rhywun arall sy'n neud y gwaith yna. Iddo fe, dychmygwch sy'n oedd e'n teimlo ar y pwynt yma. Dychmygwch sy'n oedd y Corinthiaid yn teimlo. Di gwrando ar y pethau hyn, cael ei cyflwyno gyda un peth ar ôl y llall. Be sy'n ar ôl i ddweud? Siwr i chi'n gorffen llythyr fel hyn? Wel, mewn gair, cariad, ynddo fe? Cariad. Mae Paul yn mynegu ei gariad atyn nhw. Pam bod wedi sgwennu'r pethau hyn? Achos mae'n caru nhw. Fy nghariad unai fyddo gyda chwi oll yng Nghrist Iesu. Mae'n atgoffa nhw o'i gariad atyn nhw. Mae'n atgoffa nhw o'r cariad maen nhw wedi profi yng Nghrist, a felly nawr mae'n annog nhw i fyw bywyd o gariad. Dyna'r gyfrinach, nag yfe? Os nag nhw'n cofio dim byd arall, mae eisiau nhw gofio hyn. Y darlun oedd yn dod i'n meddwl oedd, dychmygwch sefyllfa lle mae yna riant yn dod adre a mae'r plant wedi bod yn wyllt. Right? Falle bod lot o'n ni'n gallu dychmygu hynny yn rwydd. Mae'r plant wedi gwneud mes o'r tŷ. Maen nhw wedi bwyta'r holl bisgedi a losin ac acennau a popeth oedd ar gael. Maen nhw wedi bod yn cwmpo mas efo'i gilydd ac yn gwneud pob math o bethau eraill. A mae riant yn dod yn ôl, a be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n cywiro wrth gwrs. Maen nhw'n cywiro, a mae hynny yn arwydd o gariad. Ond yna, beth sydd fel arfer yn digwydd? Wel, byddwch chi'n gobeithio, mae riant yn gafel yn y plant, ac yn rhoi cwtch mawr iddyn nhw, ynddo be? Cofia nawr fi'n caru ti. Cofia nawr pam fi di roi row i ti. Cofia nawr pam bod disgwyl i ti i barchu'r stafell a parchu dyfrodyr a chwiorydd ac parchu ni achos bod chi wedi cael eich caru.
Fi'n credu mae yna 3 peth syml ni'n gallu gweld yn yr adran ola yma. Bydde bod wedi bod yn help i'r Corinthiaid. Okay? Tasyn nhw ddim yn cofio gweddill y llythyr, os ydyn nhw just yn dal gafel yn y pethau olaf yma nawr, bydd e'n help iddyn nhw. Ac bod ein problemau ni fel eglwys yn wahanol i'r Corinthiaid, yr un pethau sydd eisiau i ni gofio hefyd. Y peth cyntaf yw hyn, carwch yr efengyl a'i weision. Carwch yr efengyl a'i weision. Y Paul yn dweud hyn, byddwch yn wyliadwrus. Safwch yn gadarn yn y ffydd, byddwch yn wrol, ymgryfhewch. Popeth a wnewch ef mewn cariad. A be mae Paul yn annog fan hyn, yn syml iawn, yn dyfew bod nhw fod i garu yr efengyl, glynu wrth yr efengyl. Pan mae'n dweud wrthyn nhw i fod yn wyliadwrus, wel, gwyliadwrus rhag beth? Wel, rhag gau a thrawiaeth. Pan mae'n dweud wrthyn nhw i sefyll yn gadarn, wel, sefyll yn beth? Yn y ffydd. Pan maen nhw fod yn wrol ac i ymgryfhau, wel, rhag beth? Wel, rhag y byd. Syniadau y byd, gwrthwynebiad y byd. Yn syml iawn, maen nhw fod i fyw allan yr efengyl, mewn bywyd o gariad. Mae Paul yn dweud, cofiwch yr efengyl, cofiwch yr hyn wnaethoch chi gredu a derbyn o'r cychwyn. Ac wrth gwrs, yn naturiol fel rhan o hyn, roedden nhw fod i garu gweision yr efengyl. Mae Paul yn sôn am sawl un yn dydy, Stephanas ac eraill, ac yn annog y Corinthiaid i ymostwng, i rando ar y bobl yma. Pam? Wel, achos dyma bobl sydd yn caru'r efengyl. Dyma bobl sydd wedi ymroi i weini ar y saint. Dyma rai sydd yn gweithio ac yn llafurio ac yn aberthu dros yr efengyl. Dyma bobl sydd yn gwneud daioni i'r eglwys, yn esmwytho ar ysbryd y saint. Dyma rai sydd yn Gristnogion eiddfed, rai sydd wedi credu ar sbel a wedi glynu wrth yr hyn maen nhw wedi dderbyn. Mae Paul yn dweud, mae eisiau chi gydnabod hynny. Mae bach fel, os ych chi wedi torri rhywbeth yn y tŷ, rhaid chi'n darganfod bod yna rhywbeth wedi torri, wel beth ych chi'n gwneud? Beth yw'r ateb? Wel, mae cwpl o ffyrdd, mae lot o ni jyst yn mynd ar YouTube erbyn hyn, yn dynion, chi'n gallu mynd nôl at y cyfrwyddiadau, edrych am help fyna. O'ch chi hefyd gallu mynd a gofyn cyngor rhywun sydd yn deall y pethau yma. A dyna mae Paul yn dweud fan hyn, mae'n y mes yn yr eglwys. Mae'n y broblemau yn yr eglwys. Felly ewch nôl a carwch yr efengyl a carwch y rai yma sydd yn eich harwain chi. Ys chi meddwl am munud? Petai hyn wedi bod yn wir yng Nghorinth, pa mor wahanol bydd y sefyllfa'r eglwys? Chymod, os yna wir yn caru'r efengyl a caru gweision yr efengyl, bydden nhw ddim wedi bod yn ymfalchio mewn dynion, bydden nhw. Na, bydden nhw wastad o'i golwg nhw ar yr arglwydd. Bydden nhw wedi peidio a meddwl bod nhw yn bobl gwych a doeth a colli'r groes. O na, na'r groes yw'r sylfaen i'r cwbl yn dyfa. Bys nhw ddim wedi bod yn mynd ac yn defnyddio eu cyrff nhw mewn ffyrdd anweddus ac yna'n ymfalchio yn eu pechod nhw. Na, bydden nhw'n cofio yr efengyl. Bydden nhw ddim yn mynd i wneud pethau fel aberthu bwyd iddi ei lunod a pethau sydd yn groes i'r gwirionedd. Na.
Tas nhw ond wedi caru'r efengil, caru rai sydd yn dysgu'r efengil, byddai bywydau nhw yn wahanol iawn a'n bywydau yna hefyd. Ail beth. Carwch y saint a'ch gilydd. Carwch y saint a'ch gilydd. Drychwch ar adnodau 19 i 21. Mae eglwysi Asia yn eich cyfarch. Mae Aquila a Priscilla, gyda'r eglwys sy'n ymgynnull yn ei tŷ yn eich cyfarch, yn gynnes yn yr arglwydd. Mae'r credinwyr i gyd yn eich cyfarch. Cyfarchwch eich gilydd a chysan sanctaidd. Mae'r cyfarchiad hwn yn fy llaw i fy hun, Paul. Mae dyn ni'r cyfres yma o gyfarchion, yr dymuniadau da yma. Mae Paul yn atgoffa'r Corinthiaid bod nhw'n rhan o rhywbeth mawr, bod nhw'n rhan o eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Mae Cristnogion wedi eu huno a'i gilydd trwy ffydd yn Christ. Mae ganddyn nhw gysylltiad byw gyda phob un o'r saint. Oedd yna stori wythnos yma yn y newyddion am cwmni Meta, cwmni mawr, technoleg. Mae Meta yn mynd i osod weiren, neu cyfres o cables, 31,000 o filltiroedd, right, o dan y môr, ar waelod y môr, i gysylltu America, India, De Affrica, Brazil a mannau eraill. A'r syniad wrth gwrs yw bod yr weiren yma, neu'r cables yma, maen nhw'n rhoi cysylltiad cadarn, byw, syth ar gyfer y data sydd yn mynd nôl amlan. Ond be mae Paul yn dweud fan hyn yw, mae'n y gysylltiad real, byw, rhwng yr eglwys yng Nghorynth a Priscilla ac Aquila ac eglwys i Asia a'r eglwys drwy'r byd, a'r un peth yn wir i ni. Yng Nghrist, rydyn ni'n un gyda'r holl saint. Ni fod i gyfarch y saint, ni fod i garu y saint, ni fod i weddio am y saint, ni fod i geisio cadw perthynas gyda'r saint. Ond os yw hynny'n wir, yna mae'n sicr yn wir bod yna gysylltiad byw o fewn yr eglwys leol. Hynny yw, os yw'r holl saint yma'n eich cyfarch chi ac yn eich caru chi achos bod chi'n un eglwys gyda nhw, wel, cyfarchwch eich gilydd a chysan sanctaidd. Carwch eich gilydd, meddai Paul. Mae'n siŵr iddyn nhw o fe'n golygu cysan llythrenol. Ni'n byw mewn diwylliant bach yn wahanol, falle bydd y rai o'n i'n chydig yn anghyfforddus gyda hwnna bore yma, ond beth bynnag yw'r ffordd i ni'n dangos cariad yn ein cyd-destun ni, dyna ni fod i wneud, meddai Paul. Carwch eich gilydd. Chi'n saint, chi'n eglwys, chi'n aelodau o gorff Crist, chi'n rhan o'r adeilad ysbrydol yma, chi'n gardd Duw. Mae wedi defnyddio darluniau eraill, ond dyna reality. Chi'n un, felly carwch eich gilydd. Nawr eto, meddyliwch petai hyn wedi bod yn wir am y Corinthiaid. Meddyliwch mor wahanol bydd y bywyd yr eglwys. Bydden nhw ddim ymraniadau yn eu plith, na. Achos maen nhw'n caru gilydd. Bydde aelodau ddim yn mynd â'i gilydd i'r llys. Sut gallwch chi fynd i gyfraith yn erbyn rhywun chi'n caru? Bydde yr aelodau ddim wedi bod yn ymddwyn mewn ffordd balch yn yr addoliad ac yn rhoi hunan cyn pawb arall ac edrych lawr ar bobl oedd efo doniau gwahanol a bwyta cyn bod pobl eraill yn cyrraedd ac yn y blaen na, achos maen nhw'n caru gilydd. Pa mor wahanol bydd yn bywyd ni os o'n ni yn caru'r saint ac yn caru ein gilydd. Ond dyna mae'n un anogaeth ola.
Un anogaeth ola. Carwch yr arglwydd a'i ddyfodiad. Carwch yr arglwydd a'i ddyfodiad. Adnodau 22 a 23. Os oes rhywun nad yw'n caru'r arglwydd, bydded dan felltith. Maranatha. Gras yr arglwydd Iesu fyddo gyda chwi. Fy nghariad unau fyddo gyda chwi oll yng Nghrist Iesu. Wrth gwrs, dyma'r peth pwysicau i gyd mewn ffordd, ond mae popeth arall yn llifo allan o hyn. Mae'r arglwydd Iesu wedi ein caru ni. Mae Iesu, dyma sydd ni'n gwybod beth yw cariad, am ei fod wedi dod yn un ohono ni, a wedi rhoi ei fywyd drosto ni. Mae wedi rhoi ei gorff a'i waed mwyn ein prynu ni o'n pechod a dod â ni fewn i'w eglwys e. Mae wedi atgyfodi. Mae wedi esgyn i'r nef ac yn awr mae'n eistedd ar ddeheulawr tad yn eirio drosto ni. A felly mae Paul yn dweud, carwch e. Carwch e. Os oes rhywun nad yw'n caru'r arglwydd, bydded dan felltith. Nawr, peidiwch am ddeall be mae Paul yn dweud fyna. Hynny yw, heb Grist, ni dan felltith yn barod. Ni gyd wedi pechu, i ni gyd wedi torri cyfraith Duw a disgyn yn fyr o'i ogoniant. Yr unig obaith sydd gennym ni i gael ein achub o'r felltith yw roi'n ffydd ni yng Nghrist a'r hyn mae wedi wneud drosto ni. Be mae Paul yn dan o ti arglwydd, ni'n dygaru di a felly ni eisiau dy weld di. Ni'n dygaru di a felly ni eisiau ti ddod. Mae'r Cristion fod fel plentyn bach gyda'i trwyn o di gwasgu yn erbyn y ffenest yn disgwyl. Yn disgwyl am rywun maen nhw'n caru a sydd yn dod i'w gweld nhw. Maranatha. I ni'n dyheu am Iesu i ddod mwyn ein trawsnewid ni. Ni'n dyheu iddo fe i ddod ac i lyncu angau mewn buddugoliaeth. Ni'n dyheu iddo fe i ddod ac i farnu pechod a cael gwared ar bechod unwaith ac am beth ac i ddod ar greadigaeth newydd. Mae'r pwyslais yma wedi bod trwy'r llythyr ond ni wedi'n hachub ond mae yna fwy i ddod. Ni yng Nghrist, ond mae yna fwy, mae yna brofiad mwy yn disgwyl amdano ni. Nawr unwaith eto, meddyliwch. Os oedd hyn yn wir am y Corinthiaid, bydde pethau wedi bod yn wahanol iawn yn yr eglwys. Bydde'r holl ffolineb yna ynglyn â priodasau ddim wedi digwydd. Bydde'r holl ddryswch ynglyn â'r atgyfodiad ddim yn wir. Byddai hagwedd nhw at bopeth, at bechod, at y byd, at ei hunan, at ei gilydd. Byddai gyd yn wahanol. Tys nhw ond yn byw fel rai sy'n caru'r arglwydd ac yn caru ei ddyfodiad. Pa mor wahanol bydd yn bywyd ni os o'n i'n byw fel hyn? Fel rai sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist ac yn dyheu am ei ail ddyfodiad e. A dyna fe, cariad. Cariad. Na siwr nath y llythyr ddechrau, ynddo fe? Pennod 1, adnod 3. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Dduw ein tad ar arglwydd Iesu Grist. A nawr, sut mae'n gorffen? Ar ôl clywed am yr holl drygioni a cweryla a bryntni a thywyllwch, wel, gras yr arglwydd Iesu fyddo gyda chwi. Gras. Cariad anheiddiannol Duw tuag ato ni yng Nghrist. Gras yw dechrau a diwedd y llythyr yma. Gras
yw dechrau diwedd ein bywyd ni fel Cristnogion. Felly gadewch i ni garu. Popeth o newchydd mewn cariad. Cariad at yr efengil a'i weision, cariad at y saint a'n gilydd, cariad at yr arglwydd a'i ddyfodiad. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ganwn ni emyn i orffen. 554 yn y llyfr yma. Boed fy nghalon i ti'n demel. Boed fy ysbryd i ti'n nith. Ac o fewn y drigfan yma aros, Iesu, aros byth. Gledd wastadol fydd dy bresenoldeb im. Nawn ni sefyll i ganu. Arglwydd, ni'n diolch i ti am dy gariad. Diolch i ti, dy bod ti wedi dosturio'r ddrai fel ni a'n galw ni
at ti dy hun. Arglwydd ni'n dod at ti nawr gyda'n problemau ni am pechod ni, gwendidau ni I gyd. Diolch fod dy ras di trwy ffydd yn Christ yn drech na'r cwbl. Dad, ni yn galw dere, ter darglwydd, a ter dyn fian. Dostyrio wrtho ni. Ac nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân I aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.